Tuchun zongah sunglawi tukmi caan bel ni ah kan caan sunglawi caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. CMC kai ka pastor te ka upa siseh, mibu zong nih chimnak sharing na ka pek caan nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Hika ka caan chung CMC nih nan ka dawt. Nan dawtnak hi a thlum biatak tein ka theih i kai lawm. Mibu hna zong, hika mino hna zong, hika kipah laipi nan ka vah hi ka hmuh bal lomi te ka va hmuh pah hna. Hi vialte hi tampi hmailei khuaruahnak ding ah le kan miphun ca siseh kan ram tete ah zei bantuk tete in dah ṭhathnemnak um hnga ti kha nan siaherhnak tete he nan kalpinak cung le hi tete in siaherhnak lungthin a rak ngeimi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh. Tuni zan ta CMC EC pawl zong nih vok nan ka thah i zan kha vok sa cei lak ka ei i ai lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh ko. Cun hika aa lawm ngaingaimi cu hi kanmah miphun ah hin cun Korea hi khuaruahhar cun an si. Nan i dawt ning kaa kip in an ra i khua kip in atu bantuk biaknak te nan tuah pinah rawl nan i hrawmmi hrim kha ka lungtling ngai i kanmah lei hna hi rawl rawl hrawm peng cu nuam tuk hna ka ti. Pumh paoh ah mu tete hi pakhat le pakhat nan i theihthiamnak, nan i tlangtlaknak, nan i chimhhrinnak, nan i cawnpiaknak, nan i dawtnak te si caah hi zong hi pek nun si caah khan pakhat cio zong hmailei kan miphun hi kan kan tam te lai. Atu te hin hi bantuk dawtnak i thil a kalmi hi thlah lo tein rak kan kalpi peng kha vun sawm kan duh fawn hna. Cun hika hmunhma ah hin nan nan biak biakinn te zong cu kaa dang ah kan chiah te lai tiah hika upa nih an chim hna i i zei paoh siselaw i nan hika kan in biak inn umtu dan te hi phundang te si i zei paoh kha a sinpi khawhnak ding khua ning khan lai nan relnak cungah lawmhnak tampi ka nei i amah belte hika hmun ah ka lung te hi sia a rem lomi ti si. Bawipa thlacam nih a tlik bak in nan tli. Tawi tawi awk cawk nan si lo. Nan rian ha khan si caah ma zei kan ding kan in kherh hna cu kan cam ti la kan tli ti la ka tak kan se i kha zei an phak ti zong ka thiam. Mah te kha kanmah le kal ding cia te kan si caah khan nan cam te kan cam ti zong kha i tawi pah kan si kai kai lo ngai ve ko. Hika hmunhma ah CNF hi Pathian nih an kan umpi hrimhrim, CNA hi Pathian nih an umpi hrimhrim ti ti kha nan hmai ah langhter ka duh ngai. Kan rak kal lai hi 88 siangngakchia ti kha kan rak kal ah hin lam Kan ram i India ram i a lai kan phak i a lum te kan rak put i mah te cun thla kan rak cam. I kan kal i Kachin ram ah kum thum kan um hna. Kachin ram kan um ah hin a har taktak khi si. Atu bantuk in telephone um lo, atu bantuk lam zong pem lo hlan ah ke bak in kal si. Hika hi zoh ko law Kanmah kan ram chung cio i kan tli cawmthai tiah kan ti kan ti. Kan ti. Kawl ralkap nih kan i thah hna lai, kan i tlaih hna lai ti si. I cawmphai kan ti kan kal ṭhan i ka chin ram tiah hei zoh ko khan lio kha cu sipin si caah ṭhiat nih duh tawk kan kal kho. Kan kial lei cu Uniform he meithal he si tikah phiat tum phiat le phiat an ti. Kawl cozah nih hin Chin pawl cu cu hlan i kan tuanbia ah kan pale kha an thlongh dih hna. Tawlan hi dir kho hlah seh, revolution hi dir kho hlah seh tiah a phun tling an tuah lai. An revolution kha a kal kho ve lo. Hi kanmah chan ah khan hi hna zong nih an ram phak hlan ah hlo dih hna usih, that dih hna usih ti kha an policy si caah an kan dawi peng. Kan i thawh, kan dawi lengmang in kan unau Kachin hi zan lawng te le tupi taktak lawng te ah kan kalpi i maka chung kan tonmi tete khuaruahhar ngaingai si. Mah tete zong ka vun share kan duh hna. Kan rak rat tikah hin ka Kachin ram ah hin panga kan thi. 80 leng a kalmi ah Kachin ram kan um chung kum thum chungah minung panga kan thi. Hi panga hi pali hi zawtfah an si, pakhat lawng hi ralkut in a thimi kan si. Tlun hi kan i ngai tuk i tlun hi kan i ngai tuk. Zeitik dah kan ram ah kan phak lai, zeitindah hika kan miphun caah kan ram te ah kan ṭuan lai ti kha kan khuaruah pengmi a si. Hika i kum thum chung chungkhat zong theih lo, hawikom zong theih lo kanmah an kan ṭhen ti kan hmu kho. A chechang tete lawng kan i tong hna a si tikah Lai holh hi Lai holh holh hi kan rak tuk. Kawl holh ka chim bak hin an si. Zeitik dah Laitlang kan phak lai, Lai holh te kan holh lai i zei bantuk ngaknu te dah nuam tein bia kan i ruah lai ti kan lung ah kan i chiah. I kan rak tlun i tlangval lawng te kan si tikah aho ngaknu dah a hmasa bik na ton i Lainu ah na chawnhbiakmi si ti hi atu a tangmi vialte nih kan i theih dih lai. Kei cu zan ah kan chimh te hna lai. Kan lunghmuih ning kha hi Lai holh holh kan rak duh. Cun atu bantuk Pathian thangṭhatnak kha an nei ve. Kan vun sak tikah Kachin hla bak kan sak. Kachin hla a dang kan va kal ah Kawl hla, Kachin hla, Kawl hla lawng Lai hla i mah aw te ah Pathian thangṭhat kan rak duh taktak. Takhan kan um tu si. Acan hika a rami ka fale tampi kan holh hi Pathian pekmi miphun, Pathian pekmi holh hi cu philh hlah usih. Ṭhanchoter peng kha kan rian si. I holh lo, holh khawh lonak tu phan mi ca cu a rak har tuk. Ngaih khi um a hlam bak in kan hlam. Kan Kawl nih kan Kawl ralkap nih kan dawi lengmang, kan dawi lengmang, an kan phak deng lengmang a si. Voikhat hna cu kan i kap hruthrut. Zeicahcun i kahter lo bak ding timi si. Ralkap cu ka kan ka an kan theih le cangka nan thei ko si to ngat i kal ti kan si caah an kan kulh dih le an kan kham dih. Voikhat meithal a puah le cangka kan khi ruat ko law ka chin dah ni lai ka Aka kip kan minung pakhat na tang lo kan tuah hna lai timi a si tikah kan ka tukpi tam taktak kan vun phan ah Kawl ralkap kha an rak phan i hitin thlang ah khan khua ti caah khan uico kha an bauh. Mah cu mah khuh zong nan khuh lai lo ti si. Thing zong nan khiak lai lo, mei zong nan kang lai lo. Tete cu dai te kan Kawl pawl thei lo. Kannih kha le minung za hrawng kan si, an kan thlahtu le za hrawng an si. 200 leng um kha a fawi lo. Hakha chungah khan thawngpang ngai lengmang kan hawipa pakhat kha a ṭhum ko cu. Kachin ram kham pe nan thei a ṭhum a cawl kho ti lo. Pakhat a cawl lo kan ti. Ma cu hi zeitin na kan tuah lai? Hi ral hi kan thlang ah kan i kah ahcun hi Kannih cu sitcawng sau hi cu ram ah cun lam ah khin pet na i thah a si. Amah ruangah kan zapi thih ding kha kha zei ral sitcawng ah cun amah cu thah phung a si. Kan zoh pakhat cu a thi te kan zoh a dam hlei te dam hlei. Ah nihin Hnu ah khan cun zeidah thawngpang a ra lai, zeidah cunglei a nih a ra lai ti kha order kha kan kan zoh chuak cang u an kan timi hi kan thah ta lai maw zeitin a si kanmah. Kanmah kan hawikom ṭha tukmi na si. Kan vun zoh ah le a holh lawng bak i holh. A dang zeihmanh nih a cawl. Cu vun thah tak i kal lai nih kan chiah aho cio paoh kha amah thah tak i kal lai kha kan sia ka rem ti ka kan thah phung si caah thawngpang kan ngah i zeidah a rang cang lai thatu ti lai maw zeitin dah kan tuah lai ti kha an kan zan hlei bak ah kan thawngpang ra ko. Hihi a thil vialte lau amah zong kha a si khawh chung lau tuah kalpi ti si. Kan lawmh tuk. A thil cu pikpak kan i chang i lam cu kan kal lai. Zaang bak ah kan chuak. Ka ti duhnak cu khakha Kawl ralkap he kan hmuh ṭhutṭhatmi a si. I hmuh i kah le caan a fawi ti lomi thil si caah cun zan ah cun kan zawn hna i kan chuak. Pathian lam in kha kan chim duhnak a si. Cun voikhat cu an anmah Kachin he an i kap. An i kap tikah mah cawng kha kal awk ṭha ti lo. Tikah an tlawmpa nu hmuh sawi hlah u si law mah hnu ah kan hrial hna lai ti si tikah Kawl ralkap an ra ti si. Kan hmailei pawl nih thawng kan thanh tikah mah sitcawngpi le kanmah Chin sitcawngpi le anmah i huta kah a si ko an kan umpi ṭhan. Mah an kan umpi ṭhan ahcun kan hawile hi ti atu kan ke nih kan ke vialte tewai nih ei ti i a hawng hi ti lai cu a vun hi ai hawk ti set ti a thling hi tawh ko a kal kho lomi khat tlak a si cang. Na cu mah a kal kho lomi khat tlak zeitin na kan tuah lai ti kha sa hoi. Ral lian ka cu khan ah kal kho lomi kha thah tawk ni ah le an tam tuk. Anmah caah zeitin ah kan i kah hna lai ti kha kan lungre i thei taktak si. Mah lak ahcun a kal kho lomi kha an ti ti i kal ding si. An ke te a thling ka tawh ci kha i ter kan va zoh hna kan mitthli ha anmah kaltak hi ra i ka i kaltak ni kan hawile hi vialte hi kan mitthli ha mah lakah cun an ke kha ai tawng sual le an hneknak ah a thling le thling kha khatalei ke le khatalei kha ai benh ai cawl kha na thi lai an thi lai ti khi si pei an ke kha mu a si si a ti kha va au he tisa te a kan awih kal si cucu zeitin dah kan tuah lai an ti kha si ahcun minung kan i thim hna lai i Tasu pakhat kan na thin mah ka lam kan nan sim lai. Mah lam nan sim dih na tunu ni nih na ka kan kah te u. Te cu kai kha i kah hau ko. Kan i kah hna lai i a dang pawl kha a tang him ding ah khan lam dang kan rak ti hna lai ti si. Mah kal ah khan a lak bak hin kan i lak. Hi hna pawl him ding ah khan hmai u cu ei lai ti si. Kan va kal i kah ding bak in kan kalmi si. Kawlralkap ah kum ko timi kan lampi si caah va chim thluahmah i mah hna hnu ah hi hna pawl ratpi ding kha kah bak hi kan lung Kan va kal cu kan hrat cang hna lai i kan ti ahcun pakhat hmanh an um ti ko lo cu. I ka chim duhnak cu khat tluk ral tampi lakah dawh Pathian nih cu tete cun lamthluan ti harnak tete kan ton ko zongah salem te khan ruah lo pipi khan ral pawl kha amah te hrial rak Naga ram kan phan. Naga ram cu khi tlang vawleicung tlang ah a sang ko an si lai lo ka ti lai tlang ah singkang paruk in chun 12 tiang ah cho kan phan. Mah le Naga ram kan phak tikah amah Naga rampi kha an pa ngai. Zeihmanh khi ei awk um ti lo. Van luang le van luang a chung ta te khi kan zoh i mah te cu kan chung ei khawhmi hna a ka hang hni pahnih lawng kha chin hnih lawng kan. kan tei. Ni 40 lio ah kan ni 40 lio. Mah ahcun kan tuahmi cu zei le si ni tete Pathian sin thlacam si. Ka nu zong ka ngai kho lo. Ka pa zong ka ngai kho lo. Ka unau zong ka ngai kho lo. Tlangval kan rak si hna i kan duh tukmi kan ngaknu zong kan ngai kho lo. Zei dah kan lo? Aw, buh lawng kha. Maw Pathian buh rak kan pe cang ko. Buh lawng thla kan cam i buh lawng thla kan cam. A dang zong kan cam. Zan i kan mang, kan vun ih zan i buh kan ei voksa hna kan ei kan i nuam tuk. Mah tluk kan mang ṭhat lio nangmah an kan ṭhang i nangmah kin caan ti ahcun i velh bang kan hmu ṭhan. Mah kha kan kan vun cawk i a dih tikah khan i hngelh ṭhan i rawl le voksa te pawl ei kha mang ah menh ṭhan ding kan duh tuk. Cun ni 40 leng ah kan um. Pathian a ṭhat khawh ning khuaruah khat tluk kan hal ko nain pakhat na kan thi. Aho fial kan hman fawn lo. Kan fial fawn lo, kan thi. Mah ka chung kan Pathian nih tlawmpal te aa vun ran i hi ka zongah khuaza ram khuapi zami nan si tikah Khika hmun ma tlawmpal te ful a vun tla kan hna ah khan fungvei tete a ra a za cang. Mah cu fungvei kha cawk khawh chung an cawk. A herhmi nih khi an cawk an kan pek. Kanmah le tasei tasu cu fungvei minung pakhat ah khan fo hnih cio, fo thum cio, A cheu cang ai tiah tete fo li an kan pek. An kan pekmi fungvei kha tasei cio an kan pek minung pakhat nih pathum cio an kan pekmi hmanh kha kanmah sin fungvei an kan pekmi kha a fa lo rua ti awk tlang kan i ruat. A mu tlawng deuh si nai ti kha kan lung a um cang. Ah cucu a si kho lo eh ti ka si lengmang an nu zeitin na kan tuah kan thleng. Kanmah i tasei cio i khueṭan in kan pek a fo i pek ti lo khan a thlek bang in thleng i a mu kan ret. Mah a mu i kan hmuh tikah kan hna ngam ni cu. Nu khat zong amah lei hlei ve lo kan zong hlei ve lo ti kha i kan rak har tuk i rawl kan rak duh tuk lio caan i kan thil tuahmi kha ka ti bia. Ka ti khan a vun si i fongvoi tlawmpa a vun za. Maka cu naw zeitin nan ṭhan ve lai? Kan hawi le hi va an chai i za leng te an chai. Khuaruahhar si. Pathian nih san mu za leng an chai ma kha an kan phawt. Ni fatin an kal an chai kho kan ei hawi pakhat na san ei ko. A dang ni mu kan sian ti cu mah te cun va theih ciami an cheih tuk cu an i phaw ṭhan ko cu. Kha Pathian nih an kan dawt ning kha kha sa te kha khin an kan pek vui khat ah cu na bom an kuat anmah nak ah ram vialte zong an khuaruahhar kha tluk ralkap a tammi hmunhma pi ah cun kan nat cang ah ti meh pawl ah thil pawl kan kan kal ti bom kan puah hna lai te an kal hi ka an zei bom dah nga cu um lai. Hi vialte zong rak ka hi pawl cu pakhat an ti lai te anmah zong nih an ti. An va chuai an puah cu khat lak nga thi ko. Khuaruahhar si. Khat lak nga thi ma cu an kan i phaw ti nga sang kan ei lai. Cun khat bantuk sakah thiam nih an vun kal i dawh sakhi nga an kah ko cu. Ramsa zong kan hmu bal lomi hna kha ca cun i Pathian dawtnak hi hika hin ka fale a ni fatin amah sinah in lawmhnak chim ko hmanh amah i bochan ko hmanh hika hmun ah cun Pathian hrimhrim lam hruai lam hruai Ka chim kha. Kei cu ee kan tinak ah Baibal ca hi Kawl Baibal ca lawng ka rel kho i Kawl Baibal ca khi dawh kan inn in Hakha kan inn in Cawngpha in ka chin in ka chin in ka kial ka keng te. A zungzal in thla cam u, a zungzal in i lawm u. Thlacam hi aw atu bantuk lawng thlacam si lo na kal pah zong thlacam khawh si. Kei cu thlacam bak ko. Ka kal pah bang thla ka cam. Ral um lio lawng thlacam si lo. Minung kan si, tlangval nan si hna, mino nan si hna, nai lawm caan lawng Bawipa thangṭhat hmanh. Bawipa lawmhnak na ka pek ai lawm ti hmanh. Mah nai lawmhnak, nai lawmhnak zong kha hmual pho lo te an chiah. An chiah bak lai. Mino hna, tlangval na lak na nuamh caan um. Mah naa nuamhnak le nai lawmhnak zong kha kha lio caan te ah khin Pathian nih kan thei tawn lo. Nan ka zumh lo ahcun kan nih zong ral kan kap, kan i theih. Maw Pathian kan ti pah. Mah ral a vun dih. Station ah an kan tuah piak. Tak na Bawipa kai lawm ti tak hi kan philh tawn. Cacu hika nu le hna nan si zongah pa le hna kan si zongah kan innchungkhar kha nuamhnak lawmhnak ma cu Bawipa kai lawm ti na hmual pho lo hrimhrim. Hmual pho nak Hi ral kan i kah lio zongah Pathian kan sawm bantukin atu bantukin atu hika i a rami vialte kai kai fian ning ah kaa fian ning ahcun fimnak a cawngmi dawh nan si cu. Miphun ca fimnak a cawngmi nan si. Ram ca fimnak a cawngmi nan si. Nu le pa ca hika hin fimnak, neihnak, thaw a kawlmi nan si. Mah ca cun nika nan lungretheihnak tampi ko lai. Nan harsatnak tampi ko lai. Nan lungdonghnak tampi ko lai. Zeizong vialte amah le zawn tein thil a ti khomi a nungmi Pathian kan ngei ti philh hna. Philh cu hna. Tuni kha mino lawng te nan si tikah kan miphun nih ni ni ah hika cu kan uar ngai hna. A cheu ka vahnak hin pastor zei hlei kan hi kan i palh. Pastor cu aw ka fale Pathian nih chiti thuhmi hna an si. Mi sawsawh he kan i lo. Rian an ṭuan ko zongah kan i lo lo aw ka philh lai ci. Ni nih kan miphun zei ruang nan hmual kan pho. Khuate kip in kan ra. Nangmah zong tingma zat, keimah zong tingma zat ti an phak tikah upa zong thei ti hlah. Kan sia ti zong thei ti hlah, kan pastor te hna thei ti hlah kha cu thluachuah pinak si ṭihnung tuk e. Cucun hika hmun ma ah hika hin kan pastor an rak phak i vanṭhat tak an si. Na caah vanṭhat tak si. Philh hlah. Mah cun pastor kha nan dawt khawh, kan dawt khawh kha thluachuah bak si. Thluachuah bak si. Hawi zoh in i zoh sual lai cih. Sinain hika hi cu kha bantuk nan um bak lo. Sinain nan tam te lai. Ningcang lo lian tha te lai. Kha zong kha hika i ummi i Kawl holh in cun i ana lo. Hika ni patung no kan ti hna lai maw? Patung cang deuh kan ti hna lai maw? Hika hin nan pa le nan u le do nih an chimh hna lo cun mino hika hi a phan ciami, khua a hngal ciami, a phan kami kha chim ko hna. Hi kan Khrihfa nun si, hi kan pupa hna kan Lai nun si ti kha hi kan chim lengmang ko hna. Zeicah ram chungah pei zeihmanh cawnnak kan ngei lo cu. Kan theihmi zeihmanh um lo. Hika hmunhma phak tikah tunai kan chim hika nubu an um, hi Khrihfabu pi an um, pastor an um, kan van ṭha mino kan van ṭha taktak hika i Korea a rami mino hna khatalei nan cawng bantukin nan kawl kho ve bantukin hika hmun ah kan ngaihchiatmi kan i lawmhmi thluachuah an kan petu an um, thla an kan campiaktu an um. Hi chung te an vanṭhat si ti lo hika na phak hi Pathian nih nangmah thengmah in rak chiahmi si. Pathian duhnak um lai ka kan miphun i duhnak um lai, kan ram i duhnak um lai ti chih nangmah duh si lo na tlong cit lai si. Nangmah duh si lo na um cit lai si. Atu bantuk te thil a kalmi hi teinak si. Atu bantuk te nan umpimi khi teinak si. Nangmah pumpak teinak si, Khrihfabu teinak si, miphun teinak si. Kha vialte thil a kalmi kha Pathian. Pathian zong ai lawm. Pathian ai lawm. Nangmah hika hmun ah thil na tonmi na teimi kha nangmah naa lawmh bantukin hika hmun ah na Khrihfabu an i lawm, na nubu an i lawm, na pastor te an i lawm, Khrihfa upa an i lawm. Hi ka le a second na nu le na pa an i lawm, na chungkhua an i lawm. Mah hnu ah kan miphunpi ai lawm. Miphun ai lawm ahcun kan Pathian cu ai lawm chinchin. Pathian cu ai lawm hrim. Mah cu kan nunnak ah hin Pathian te i tlaih ko hna usih. Miphun a vaimi kan si rih. Miphun chet te a zalonnak a kawlmi kan si rih. Kan miphun luatnak hnga ding a kalmi lawngte kan sinak zongah harsatnak ngai. Hi harsatnak hi pumpak in siseh, Khrihfabu in siseh, kan miphun siseh, Pathian i tlaih i hmailei ah kal chin ahcun kan tei hrimhrim lai timi te kha chim le cah kan duh ko hna. Hika hmun ah kan hmuh na ka kai lawm tuk, ka lung si tuk, ka kal lai, nan khua cu khuate ka phak ka chim hrimhrim hna nan umtu. Cu a ngaih zong kan ngai te hna lai. Hi nan umtu kha khuaruah nan hna. Cun mi nan daw thiam. Tapung kan si caah ka thei lo mu. Nan dawt ning kha ka lung chung te ah um peng. Khakha si ca hi ka um mi hna. I upa bing siseh ngakchia tete i kan miphun Pathian kan i dawtnak hi Pathian nan dawtnak si, Pathian nan ṭihnak si, Pathian nan tlaihchannak si caah hmailei zong hi tete hin fek tein a nungmi Pathian nih i tlaih bu tein a zeizong vialte hi lungthin khat tein kalṭi hna usih ti kha sawm le cah um ka bia ka dong ta tampi kai lawm.